Вай элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн Маджас далийна долчу хьасан долчу хьадисехь: «طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا». Ма декъала ю-кх, ма хаза хила йолу, къегина хила йолу ялсамани ю-кх оцу адаман, оцу къонахчун, шен Ӏамалш дӀаяздеш долчу тептар тӀехь дуккха астагӀфируллахӀ карийначун. Иштта аьлла-кх вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари сахьихь чохь деанчу хьадисехь: «والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة». ВаллахӀи, ас ден чохь АллахӀе тоба а ма до, гечдар ма доьху ас, астагӀфируллахӀ бохуш, 70-за сов, кхечу риваятехь аьлла, 100-за олу ша аьлла. АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь, Ӏазза ва Джалла: «وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم». ХӀай Мухьаммад, со ма вац хьуна царна Ӏазап лур долуш, уьш хӀаллакбина дӀабохур болуш. Хьо царна юкъахь мел ву, хӀай Мухьаммад. «وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون». Ша ма вац хьуна царна Ӏазап лур долуш, уьш астагӀфируллахӀ бохуш, гечдар доьхуш мел бу, аьлла-кх вай АллахӀ Дала.